Iyo, lah ka jalan, Pak. Ko lah arek sado kah? Den manalepon dah. Lai lah arek. Din! Iyo, Pak, lah jalan ka ateh. Jan Beko tacici ko di jalan kah, ha? Tacici awak naiak lai ko, ka bana lah barek iko ko. Iyo, Pak, lah jalan ka ateh lai, Pak. Lah, lah, pai lai. Alat lah naiak. Lah, pai. Dakek mano lokasi, Pak? Ka Payang indak? Iyo, mananyo lu, mananyo, ha. A nan tanyo. Lokasi, alat mano tingga? Ka Bukik Sileh antaan. Maabih pulsa samo. Pai lah, pai lai. Bukik Sileh, iyo, Pak. Iyo, Pak, iyo. Ayolah, Pak. Assalamualaikum. Iyo, Pak. Ansui kin, ansui. Ansui lah kin, ha. Yo, jak ni nang, ah. Iyo, iyo, Pak, iyo. Ang mati lah telepon, alamatnyo Bukik Sileh. Andeh. Iyo lain. Ka Payang ndak? Jak ni nang, ah. Den kok dak manganang-nganang gaji, den ndak pai den ko. Sahari pai maanta masih lu lah, deh. Lah ado minyak tu? Tu ampak dang V tu ah. Tu Venus nah. Kalau E, Ebis. Alah, lah lambuk dah lai. Wah, so barasin dah tu. Ojek. Sampai, sampai dah. Iyo. Makasih, Kak. Bara dah? Hah? 20.000 lai, minyak 20. Nak ka ladang dah. Hai. Minyak Honda ko dapek, capek abih dah. Ni jo bali den dah tu. Iyo. Ha, nan ka capek lah abih minyak Hondanyo. Nan ka cancang lah pai minyak Hondanyo. Kok kadang-kadang ni gas lah. Capek abih ya, capek lah baliak, baliak, baliak. Iyo. Yang kok dapeknyo setel lah, apo tu, klep Honda surang-surang. Agak boros makan minyak ah. Ha, nyo balanjo ka den dah tu. Serek bagai se ide. Siko nyo siko buka petasek. Ndak tantu ari nan dingin di siko ni. Gigi ni. Ha, nyo labiah dah minyak Honda ah. Ha, mati dah. Minyak lah, bali. Baa kok ang iduik, En? Ha? Masin. Mangek, eh? Tu mah abih minyak namo. Bilo sudah den angek, En? Eh, dingin ari ngoyang. Ndak takah itu kalau mangek masin, kalau dingin ari ko dia liak. Ang agah, eh. Ha. Paneh. Amuah ke tu sadingin ko ari tu dia angin, ko nak manggok sajo. Yo, takah itu ang caro mangeknyo. Ang agah, eh. Ah, jan, jan, ajai deh. Masin, masin, den. Ni ka jalan masin, Jang. Tahu lah di den masin ko lai. Ko den sanduak ang niko kah? Angkek sen amuah. Nan satu lah, eh. Yang turun lah. Yo, tapi den nan mambao. Ang nan cari mesin cat lai. Anjur, anjur. Ang ganjak balakang lah. Lepas. Lah. Anak muko salah, muko salah, jan balakang lai, muko cak. Ma sabana kah? Muko salah, anjur. Lah. Jan, anak. Gunuang anja. Hah? Gunuang anja. Tak ado lah. Nah! Tapi singkuang suruah den, nah. Yo, apo nak naiak-naiak masin tu? Yo, naiak ni, lah. Kalek. Lah. Lah. Amin kau bawa ka. Yang nak naiak masin, yo? Iyo, di sinan naiak, ah. Eh, lamak itu, nah. Indak, lah. Kan banyak bek gayok dah. Deh, gamang deh, nah. Lamo lah galak. Lah. Ha, lagi, Cak Dun, lagi. Ah, lagi, eh. Lagi lah tu, dak sia, sia. Nak babuning lah deh. Lah. Nak kareh sia, kok kareh sia nak babuning lah deh. Kok kareh sia den turun. Sia, sia, sia. Ah, sini asal taruh. Lele. Dia nak pandai dia nurun dia, Ang. Tu baa nasib dia, Ang, lega. Dia mana mampu kateh tu bisa. Tasangkuik kabel Cina nah. Dia tu kan nak manaiak kateh tu. Ah, cari janjang, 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 janjang. Pokok tu, dia baca buku petunjuk tu deh. Janjang tu nang cari. Dia baca buku petunjuk. Leh, habis hari dia nak. Dia mandek, mandek deh. Leh. Nyo buku dari kantua nah. Janjang salah. Indak, indak, terus. Leh, habis hari, habis hari nang deh. Dia manurun ndak pandai dia. Yo ndak suruah buku dia, Ang. Yang ndak mangarati, yang bagai se karajo, Ang. Yo, tapi dia baraja lah, maupun jadi operator ko tu. Yo, tapi dia nan pandai. Ka turun, ah. Iyo, capek lah. Ha. Ha, turun lai. Yo, jauah ma den nyangkau kin deh. Kan bisa manyanyi kamari tu, ah. Balah amin lah den siko, ha. Indak siko se. Indak, indak. Eh, ang yo, ang pangan den galek. Dakek gigi ko, ha. Oh, tu ndak lah kancang angin den nah. Nang karajo ge bagai se nak masih jang. Ha, tu lah. Ah, pacin tu, ah. Ha. Ha, tu, ah. Ah, lega. Eh, anjak lah dah. Lah nampak itu ada. Lai, itu petasok tu nah. Ha. Lah mancuang si minyak sinan. Lalu lai. Ha, si minyak lu. Eh, indak dah, indak dah, bawa pitih dah. Lah ado kalimpanan matuang di ko. Yo, amuah bapaso-paso deh. Dia ndak mamaso deh. Cuma iko siang. Ndak ado bang sia-sia den doh. Ha, isi minyak ndak? Eh, iyolah, ha. Sanjo hari den sumbayang. Nampak dia wajib masuk. Isi minyak nan. Ndak ado wajib dah tu. Masuk nan. Ha. Kan banyak minyak ondong dah. Iyo. Sero lah isi minyak siko, tapi asing lah bapaso-paso, dan sik nan ka datang dah ndak bapaso-paso lah doh. Ndak amuah bacitu-citu tu minyak ondong tu banyak pulang. Iyo masalah murah itu doh. Jangan nan mangecek sakali ah. Hei, duit pitih ah! Duit! Pitih ah, duit!